2 years relationship with broke person, no be here e dey, make I tell you. You dey hear? No be here e dey. I don tire. Na me dey carry my mama food dey give you dey chop. You go come dey tell me say wetin you don do for me? Wetin you don do for me? We package wetin? Wetin you don do for me? You know say your brother come these few days. You know how many things he do for me? Wetin you never do for me for this life, na your brother do for me. You dey hear? For just one day o. Yes na. For all the things wey I don do for 2 years, now you dey tell me so. He no get money, him brother get money. So I like who get money, so I go follow who get money. By the way, your brother say when he dey come next month, say na to come see my family, make he pay my bride price. For my family, abi your family? Ah ah. Na your family wan come see my family now. No be you dey come see me o. Na your brother na him wan come see me. What's up, my people? It's your boy Steven Blinks, musically known as Boy Fairy Tale. I just released the new song, and the song link is on the comment section. Okay, I have this young, handsome-looking man with me here. Bro, abeg, tell my audience your name. My name na Burger. Burger. Ah, Burger. Yes. You be food. No, my name na Burger. Okay, okay. As far as you no dey eatable, yeah, because yeah, they no dey eat humans. Okay, my good people, Burger here came to us and complained bitterly about his relationship, that he wants us to help him. But before we proceed to that, I will actually want him to explain to you guys what actually brought him to this platform. Bro, abeg, tell my audience that same problem wey you carry come. Wetin dey burst my brain be say, like this, eh? Wetin really carry me come here no be small o. One night, I just dey dream about wetin wan happen, and suddenly, my girl just call me, dey give me attitude wey I no just understand. Based on, I no know whether na because say we don enter new year o. No be lie. Say, which kind of attitude she dey give to you? Like, my body intel dey tell me say she no wan dey with me again. That kind attitude. Wait, but bro, your pidgin, eh? Like, your pidgin too strong for my audience. Yeah. Say na your body intel. Like, what you are trying to say is that, like, you've been getting the signals, like, I don dey get that kind sign say her mind no dey. She wanted to leave your relationship. She wants to leave. She wants to leave. That kind of sign now dey tell una so. Wow. And me now, the thing don dey wonder me. Okay, so you and this your girlfriend now, like, for how long una don dey date? We don dey date for 2 years. 2 years? Yes. Wow. Okay, continue. Wetin make me say make I come complain be say the sign wey she don dey give me now, e don too much. And I know say if I come here now, people go know wetin to talk about this matter. Na make me I say make I come meet una so. Okay, she, like, the signs, she have been giving you signs for a while, and it's like you are fed up about all the signs and all the new stuff. Yes, but now she don break up with you, like, finally. No, we never break up. Una never break up. Na just signs she dey give you. What kind of signs? Now, if I dey tell her to do something sef, she no dey gree do wetin I dey tell her make she do. All those kind things dem, and she no dey behave like the way she dey behave last year. So because you dey tell her to do some things and she no dey actually wan do am, and the way she dey behave towards you now, it's not like last year. Na because of those one na im make you see signs. Na that's why you dey call the signs. No, my mind sef don tell me. My mind dey tell me say things don dey sup. Her mind no dey. Say her mind no dey. But she never tell you on her own. Like, she never use her mouth tell you say her mind no dey for this relationship. This matter I dey tell you, na only me dey feel am because na me and she don dey. Bro, if she never open her mouth tell you say, like, it's over or she don tire for the relationship, that means na you wan even find trouble o, because you just dey like dog wey dey sleep, you wan go wake am up. I don't know if you dey get me. I understand your point, but me, I know how my girl been dey before. Now I dey try let you know. Okay. Now, all those signs wey she dey give me, na signs wey she never give me before. And me, as a man, I know say before girl go dey do like that. Do like that. That means her mind no dey for the relationship. Her mind no dey again. Now I dey tell you. Okay, now I know where you are coming from. They say, na who wear the shoe, na him know where the pain am. Okay, I get you now. Okay, guys, he is here, and we are here to do our job. So we are going to accompany him to his girlfriend to know the reason why she has been giving him those signals, bad, like the red flags. You know that, you know all these things now. But anyhow, sha, we just hope say make things no go scatter. Make e no be say you wan actually use your hand scatter your own relationship, because this girl in question never even tell you say it's over, or she never even tell you say I don tire for the relationship. Based on the way she dey behave towards you now, you don conclude say she don dey give you signs. No one. Na when we go there, we go follow you. We go know. Yes, we go. And we know for ourselves. Okay, guys, stay with us as we go on this journey. Okay, guys, we've actually called his girlfriend and she said she's coming, so we are waiting for her. Bro, I just hope say make this thing make e no be like say you wan scatter your relationship, because I no know wetin I wan talk. At this point, we are at the point of no going back. No. Wait, na your girlfriend be that, baby? She don, thank God say you don see herself. Na Wetin be that? Wetin be that? She dey get. Jesus Christ. Coconut head. Ah, Hey. wow, this one na love na. Which love? Which kind corny corny love, funny love be this one na? Which kind love be that one? Sorry o, good afternoon. Actually, na me call you. Na No look me like that, abeg, abeg. Now the story don dey look. Okay, okay, wait. This your boyfriend. Na your boyfriend be this now? No, ex-boyfriend. Ah, human being no dey get ex. But you say this girl never break up with you officially, abi? I wan take down. Oh, wait, Me and she, we never write any agreement. Agreement of break up, abi? Okay. Him say you be him girlfriend, but now you dey say you be. Girlfriend. No be like you and this girl still dey date o. Na just last thing now we take dey until package, until You no dey hear word. You no dey hear. Why you dey like this now? You no dey hear word. I don tell you say yes, me and you no dey date again. Wetin make you still dey call? But you never tell everybody say we no dey date again now. Wait, I never understand. Na you call me, abi na him call me? Na me call you. Ehen, so no dey talk to me. Allow who call me to talk to me. Oh, God. You don hear am? Oga. Fine girl, eh? Just for you to know, for you to be aware, look over there, there's a camera. Actually, your boyfriend came to our platform and he was like, him girlfriend dey give am all these signs and signals of like she no want this relationship and e be like she don tire for the relationship. But na signs she dey, like, you have been giving him attitude, signs, and you have not. I no dey give am signs sef. I don talk am, I don talk am. We don break up. And now you dey talk am. I no wan do again. I no wan do again. No come dey ask me. Na now you dey talk am. But this girl, you dey heartless o, like Jesus. For how long have you guys been dating? Na just 2 years now. Just 2 years, wow. Okay, okay, okay. For all the suffer wey I don suffer, now she talk say na just 2 years. See am now. This guy don suffer for this guy to dey with you for 2 years. That means this guy actually love you. Now, wetin make you feel say like this now? Dey tell me say we no wan dey again. No dey look me for eye, abeg. No, you go tell me now. You go give me reason, eh? You cannot even look him inside his eyes. Like, you cannot look him. No. You no fit see am, like, you no fit just look him eyeball. Because you know say wetin he dey do wicked. Which wicked? Na which one come be wicked again? Okay, well, wetin be the reason why you dey break up with am? He offend you? I don tell am already. Wait now. Make he offend you? He offend you? I no fit answer that your question. Make him go ask him brother wey dey abroad. Make him just go ask am, because me, I no know wetin dey talk. Ask him brother wey dey abroad. I don already tell am. I don message am for WhatsApp say yes, I no dey do again. Make Who you message for WhatsApp? How my brother come take concern this relationship now? I wan know like this. Go ask am now. Na me you go ask. Go ask am. Make him go ask him brother wey dey abroad. Yes. Say wetin happen. Wetin you wan go ask him brother for? Ah, na him brother na. If he go ask him brother say, ah, wetin make my girlfriend and me dey break up? If he go ask am like that, maybe him brother go fit tell am anything about. No, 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 no. At this point, he no get any business with him brother because he no dey date him brother. Na you he dey date. So if you dey break up with am, you need to give am valid reason. No be your brother go give am any reason. I no know if you dey get me o. So we dey here now as we dey talk to you. So you thank God say you dey aware of the camera. The whole world is watching you because after now we are going to post this video and this video will go viral. Abeg, abeg, abeg. Which one be you wan post video? So you call me come here to post video? No, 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 no. We are actually here to do our job. We are actually here to do our job. So, madam, small madam, I will actually advise you to give us a valid reason. Give this young man a valid reason why you are breaking up with him. 2 years relationship with broke person, no be here e dey, make I tell you. You dey hear? No be here e dey. Okay, wait, abeg, I no dey talk to you. For the 2 years, I no dey talk to you. I no dey talk to you. Which one be your problem? I no dey talk to you, so no talk to me, abeg. Thank God say I come here, make dem know wetin dey happen. See wetin happen o. Him tell me say yes, him get brother, say he wan go stay with him brother, say he no get money. Maybe I no know wetin happen, him and him brother. I no know wetin happen to them. So my mama get store every time. Okay, him go come follow me dey sit down, dey follow me dey talk well well. Na me go still give you something from my mother store. E get one day my mother slap me because of this idiot wey dey here. She slap me, come our store finish. She say he dey hungry. Imagine me carry my mama food give am chop finish. He no still take that one as good wey I do. This boy like this, I no even know wetin I wan talk about. I don tire for am. I don tire. I don tire. Na me dey carry my mama food dey give you dey chop. You go come dey tell me say wetin you don do for me? Wetin you don do for me? We package wetin? Wetin you don do for me? Wetin you don do for me? Promise you say wetin? Yeah, I don dey. So na the pain of the fact say he no fit actually provide for your needs and he dey broke. Na the reason why you dey break up with am. Okay, make I ask you one question. Which girl for this life no like money? Which girl for this life no like money? Yeah, I no know. But I dey give you money now. I don't know. Which money you dey give me? No be money that I give you. One five, 2,000, na money. Na me. One five, 2,000, na money. He dey even dey try give me one five, 2,000. Na money be that. Make I tell you. Okay, let me say since 2 years wey we don dey date, you don ask me the highest money wey this fool don give me. Na today me and you dey see o. Na how much be the highest money wey you don give me? They say am o, they even call me fool. Because of this boy. All my friends dey plait head for December. All my friends dey plait head for December. He say he no get money. I gats cut my head. Cut am because of am. Make dem think say na because I cut the head, the hair never reach to plait. Na make I cut the head. You come stand for here, come dey tell me say you don try for me. Say wetin you do for me? Eh? Wetin you do for me? Jesus. Omo, e dey obvious say this girl don see you finish. Like, I don tell am, I no wan do again. I tell you say I don get the feelings. I don see person wey I like. You don see person wey you like. So you don like another person. I don see person wey I like. You don already like another person. Who be the person? Who be the person? You dey tell me say you don already like another person. Who be the person wey you don like now, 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 now? Like, you still dey inside relationship, you dey go like another person. But make I tell you say wetin dey vex me be say, why una go carry camera come here now? Yes, now we go come video you because him carry the matter come our platform and we are doing our job. So we no go see job, then come dey run away from am. So at this point now, I just want to know the business you have with his brother. Because his brother na my new guy. Na wetin you dey tell me? Wetin I for come tell you again? Wetin you dey tell me? Wait, which of him brother? The one wey you talk say e dey abroad? Na that one I dey tell you. You know say your brother come these few days. You know how many things he do for me? Wetin you never do for me for this life, na your brother do for me. For just one day o. Yes na. For all the things wey I don do for 2 years, now you dey tell me so. Say na 2 years. You see this one dey talk 2 years. Wetin him brother do for you wey this man never do for you for 2 years? Only few days when him brother come from abroad, him don do things wey this man suppose fit do for 2 years. You don ask me who give me this thing. Eh? You don ask me who give me this thing. You don ask me who give me this thing. You don ask me. Your girl dey use iPhone, you dey use Samsung. You don ask me who give me this thing. No be lie o. Jesus. Na magic you dey do now. So I tell me wetin you feel say my brother don do for you for 2 years. Wait, wait, ma, see, na your phone be this o, no be lie. Yes. Wow, who give you this phone? Him brother na buy am for me. Oga. Me, I no know wetin I wan talk. He no get money, him brother get money. So I like who get money, so I go follow who get money. Mad. So make I just tell you the truth, make you no come be as if na one kind thing. Your brother say make I break up with you. Hmm? Ma first tell you things wey wetin you never eat, na your brother carry me go eat. Wetin you never see, na your brother carry me go see. We go see am now. Which we go see am for where we want to see am? We go still see am now. Oh, Bob, they dey tell you this thing right into your face, bro. No, I no believe o, but now how you go say you no believe? Na your brother buy her iPhone. Me, I no believe. She say wetin you never use your mouth eat for this life, say your brother don buy am for her, she don chop am. Na only my brother. So because that things when she don eat, like, she no dey see you again. Big head, this your coconut head go carry you go put for wahala. Shey you don see am? For 2 years na be coconut head, abi? Wetin you wan make I talk again? You just dey talk the 2 years as if na one kind. For 2 years, I don package you where you don dey so. Which package me now? Wow, 2 years no be big thing for you. Na my mama dey buy me cream. For one day. Day wey my mother dey curse me every day for house. Because of this phone, this phone, this phone I fit collect for your hand like this. Wetin be this now? Oga, abeg, abeg, abeg. I no know you sef, you no know me, so stay for there, make me stay for here. I carry God name beg you. Which one come be your own? You get luck say people dey o. By the way, your brother say when he dey come next month, say na to come see my family, make him pay my bride price. For my family, abi your family? Ah, ah. Na your family wan come see my family now. No be you dey come see me o. Na your brother na him wan come see me. Which only you na, I no understand. Bro, how you dey reason sef? Like, you do me poison. Me, I no believe say, which kind brother you get? I no believe say na my brother dey package am. No be my brother na. Na your brother. My brother no fit do that kind thing. Which pepper? Why you go say your brother no fit do that kind thing? You see girl dey open mouth, she dey boldly dey tell you something. No be your brother I put for my wallpaper. Na my girl be this now. No touch my phone o. No touch my phone. Na your brother I put for my wallpaper. You no dey see. That na image now. Oh, but bro, like, she dey tell you the truth sef. This girl dey tell you truth. But I tell una say my body dey tell me. My body don tell me. Yes, you say your body intel now. Now she don come give you the intel. How you see am? Shey you grab? Like this now wey she dey talk say na my brother, now I never know wetin dey happen for here. See, like, wetin dey burst my head for your matter na the fact say you dey confidently dey do wicked thing. Like, and you no even get any remorse. You no get any remorse. Like, how you go just Oya, ma burst your brain. Be like say you no get truth for mouth. Oya, ma burst your brain. I didn't know this camera, eh? Wait now. Wetin I for talk, eh? E for pain you, eh? Ma burst your brain. No touch me, abeg. Sorry, sorry. I'm very sorry. No touch me. I no touch you. Now, ma burst your brain. I fit burst your brain. No burst. I fit burst your brain. You dey date this guy for 2 years. Him brother just come a few days ago, buy you small small thing. Na your head don, call am small small. Wait now, your head don burst. You dey call am small small. Hey, see this one, you dey call am small small. Him brother just come buy you one or two things now, you don dey follow am. What if him brother dey test you to know the kind girl wey him brother dey date? Me, I know. Now you don already fall all your body, and I know say for you to dey talk say, eh, him brother don do this, him brother don do that. That means you and him brother go don wipe. That na die now. That one, e don finish. Wetin dey there? Finish now. Wiping, wetin dey there? I no dey date am again now. We no dey date again. So wetin dey there? Mad. No, we go sign agreement of broke up. Or if not, no. Which one be sign agreement? No. Two of una, when una bin date, una bin go court, go sign any paper? I tire o, help me ask am. But your mother know say we dey date. You, abeg, no dey talk to me, abeg. Which one be you tire? You dey even dey get pride na. Why I no go get pride na? Which one come be your? Why I no go get pride? Okay. If na you, you no go happy say you don comot for nonsense relationship for 2 years. E no dey here o. You say na nonsense. You don die na. If I no dey, you don die na. Which me, I don die. Na you be dey feed me. Na you be dey feed me. But I dey give you wetin you want sometimes na. Which thing? For only 10,000 naira na you don give me highest money wey you don give me, 10,000 naira. Lucy, Ma shock you, your brother send me 200K. Lucy. Jesus. 200K. You fit do am? You fit share am? My brother no send you money, Lucy. You don dey do another thing. Which another thing? Wetin she dey do? Which another thing? Wetin you think say she dey do? Wetin you think say I dey do? Tell am make he no dey look me, make he no dey look my face. I no just like make he look my face. See, accept the fact, you accept the fact say your brother no be good man. Like, why my brother would, no, no be my brother no dey do that. Na so you trust your brother reach. Oh boy, you just dey trust, like, you dey put your girl dey look you into your eyes, dey disrespect you, dey tell you say na your brother na him dey do everything for her. Say your brother say na 200,000. Na your blood. Na under hot sun I stand like this. I no fit stand there dey follow this coconut head dey talk. Make him come dey tell me another rubbish thing. Abeg, I wan go house o. I wan go. Please, abeg, Cinderella, you can go home. Hmm? No follow me o. Tell am make he no follow me. Now, right now, no follow me. Like, she dey act like Cinderella, so I just allow am make she just Cindy. No follow me. Cindy out of our set. Okay. If my mama see me with you sef, she go vex because I don already tell her. Because never. No try am o. No try am. No try am. Where you dey go? Come, na she go first comot for. Tell am make he no follow me o. I dey, I no dey go. Me and you get talk. Me and you get talk. Just allow this girl go. Cinderella, bye bye. Oh, Bob, bro. Na Chicken Republic girl na. Wait, you see that your relationship wey you dey for 2 years, and na just fairy tale. Like, I no sure say you been even dey any relationship at all. But you see wetin this girl finish you here, like. Then wetin you wan more come? Then you come, you just dey like carton wey nothing dey inside. Because I no get hope for where she dey again na. My body don already tell me. Thank God, thank God say you don accept am say you no get hope for where this girl dey. So the only advice wey I go just advise you na to just go talk to your brother. Go and confirm these things. All these things wey this girl dey talk, go try confirm am from your brother. You dey hear me o? Because this thing no be something wey you just take lightly. Ah ah, if truly say everything wey this girl dey talk, say your brother do am, then means, ah ah, e no nice now. For the fact say he even know say na your girlfriend be this, then he come go dey buy her things, come dey even dey tell her say make she break up with you first. Sometimes na because of me o, wetin I dey feel o. Some, okay, like, he dey do am because of you. But what if this part of say he wan come see her family, what if na true? That one, e don finish be that now. E don finish. You go accept, you go accept. No, we no go accept, but e don finish. Which one be you no go accept? The story go just clear, make everybody know say wetin my body tell, like, my body tell me, na like, true. You don confirm am. But e no shock you say na your brother? Like, na your brother be the reason why she dey give you all this body intel wey you dey talk. E no shock you? Na her own spirit o, because even though if e go shock me sef, e no suppose be my brother. But if your brother now decide say he wan marry this girl, you go leave am for am? My girl. This girl say she no be your girl again. If your brother, I dey ask you this question now, unless dem go comot na. Dem go comot. Where dem wan comot? Your brother na your brother. Dem go go another side, go do their own thing. Definitely na, him go marry her, him go marry her, him go carry her go abroad. You no hear say him dey abroad? If na abroad dem go, no shaking. If I no fit reach there, na less. Don finish. Okay. Let me see, you ready go reach there. If you fit reach there, you reach there. Mad. My brother no fit. Hey God, my audience. Why I don package for 2 years? Chi. See, I don't know what to say about this matter again o. Like, please advise him. Advise him for me. Just drop a word for him. My mind dey for her, na him be the matter. So she no fit just leave like that. But I don't know what to say again, honestly, to be honest. Because as she come, you see the way she even dey do like lioness. She just dominate everywhere. Dey behave like Cinderella. She dey even complain about sun. So I won't even use reason with that kind of person. I no fit even talk to her. I no even tell her anything. No. So, bro, I beg. I would just advise you go talk to your brother. Go and talk to your brother. You dey hear o? Oh, no problem. No, I'm not if at all.